نفترض ما عندناش دي كانين، ما عندناش دي كانين. باغ اكزومبل اسكو بو كونسومي لا فيوند، واش غادي نكونوا قادرين على تناول اللحم؟ الجواب هو نو، ما غاديش نكونوا قادرين على تناول اللحم اذا غادي يكون عندنا نظام غذائي عاشب هيربيفور. فوايي الا ما كانوش عندنا اضراس اللي هي ابلاتي دي مولير et des prémolaires aplatis, est-ce qu'on peut manger du pain? Le pain il doit être broyé. Est-ce qu'on pourrait manger du pain si on n'a pas de molaires aplatis? La réponse c'est non. Salam alaikum wa rahmatullah. Bonjour mes chers élèves de la première année collégiale parcours international. إذا اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا la nutrition أو لا التغذية باللغة العربية. Et dans la nutrition on a trois parties. عندنا ثلاثة ديال الدروس في الدرس ديال التغذية. عندنا أولا التغذية عند الإنسان، التغذية عند الحيوانات، ثم التغذية عند النباتات. بالنسبة للإنسان c'est le régime alimentaire omnivore, c'est ce qu'on va voir aujourd'hui. بالنسبة للحيوانات on va effectuer une comparaison مقارنة entre le régime alimentaire carnivore et le régime alimentaire herbivore. ندير مقارنة ما بين النظام الغذائي اللاحم والنظام الغذائي العاشب. بالنسبة للنباتات هو الدرس الثالث غادي نشوفوا الحاجيات الغذائية عند النباتات الخضراء، les besoins alimentaires chez les plantes vertes، يعني غادي نركزوا فقط على النباتات الخضراء. بالنسبة للدروس السابقة غادي تلقاو لي ليان في لا ديسكريبسيون، يعني في الوصف ديال الفيديو، الدرس ديال لو ميليو ناتوريل والدرس ديال لا ريسبيراسيون. إذا اليوم غادي نبداو بالنسبة للملخص. إذا في نفس السبورة جو في اكسبليكي، يعني غادي نشرح كيفاش كيتبنى الدرس، يعني كيفاش كنبنيه حتى إلا كان تلامد معايا أنا بنفس الطريقة باش غادي نبنيه. وغادي نخدموا بوثائق، هذوك الوثائق والملخص ديال الدرس غادي نخلي لكم لو ليان في لا ديسكريبسيون، ممكن تقراو الملخص وممكن تيليشارجيو PDF او لا وورد. ما تنساوش تابوناو على الشين وديروا جيم لا فيديو وتخليو لينا لي كومونتير ديالكم. دونك كومونس على بركه الله. ديما كما العاده غادي نبداو بلي بروبليماتيك. On a deux problématiques principales. Avant, le titre c'est la nutrition chez l'homme ou le régime alimentaire omnivore chez l'homme. النظام الغذائي القارد عند الانسان. غادي نشوفوا علاش كنسميوه omnivore او لا قارد. دونك نرجعوا لي problématique. La problématique numéro 1. Comment connaître le régime alimentaire chez l'homme? كيفاش نعرف، كيفاش ممكن لي نعرف شنو هو النظام الغذائي عند الانسان؟ La problématique numéro 2. Quelles sont les caractéristiques du régime alimentaire chez l'homme? شنو هي الخاصيات اللي كيتميز بها النظام الغذائي القارس عند الانسان؟ نبداو بلا problématique numéro 1. Comment connaître le régime alimentaire chez l'homme? هنا غادي نتسالوا quels sont les aliments consommés par l'homme؟ شنو هي الأغذية التي يتناولها الإنسان؟ إذا الإنسان يتناول أغذية متنوعة من أصل حيواني ومن أصل نباتي، مثلا la viande, le lait, le beurre, les œufs, ce sont des aliments d'origine animale. وعندنا les aliments d'origine végétale يعني من أصل نباتي بحال مثلا الخبز، خضار، فواكه etc. إلا خدينا أي كائن حي ولا أي حيوان qui mange des aliments d'origine animale et des aliments d'origine végétale, on va appeler son régime alimentaire un régime alimentaire omnivore. عقلوا عليها مزيان، حيت باقي عندنا carnivore و herbivore عند الحيوانات، ولا عند بعض الحيوانات. Donc نكتبوها هنا le régime alimentaire chez l'homme, on va l'appeler un régime نظام alimentaire نظام غذائي omnivore. نظام غذائي قارد. Donc, régime alimentaire omnivore, c'est le régime alimentaire d'un animal qui va consommer des aliments d'origine végétale et des aliments d'origine animale. Par exemple, on a l'homme, on a par exemple le singe, القرد والدب. إذا كتشوفوا الدب في الأفلام فهو في الشتاء يتناول الفواكه les fruits وفي الصيف يتناول الأسماك. نفس الشيء بالنسبة للقرد، القرد يتناول الحشرات ويتناول الفواكه على حسب المواسم. دابا هاد لو ريجيم اليمونتير اومنيفور غادي تكون عنده خاصيات، هي اللي غادي نشوفوا في لا بروبليماتيك نيميرو 2. اشنا هي هاد الخاصيات اللي كاينه عند القرد وكاينه عند الانسان وكاينه عند الدب، اللي هما ثلاثه د الحيوانات بين قوسين الانسان وحيوانين اللي هما القرد
الدب اشنا هي لي كاركتيرستيك اللي كاينين في لو كور ديال هاد لي زانيمو هادو اللي كتعطيهم خاصيه ديال انهم يكونوا قادرين على تناول اغذيه من اصل نباتي واغذيه اخرى من اصل حيواني. دونك quelles sont les caractéristiques de régime alimentaire omnivore chez l'homme, ou bien autrement dit, quelles sont les caractéristiques qui permettent à l'homme de consommer ou bien de digérer des aliments d'origine animale et des aliments d'origine végétale. هذه علامة استفهام. علاش؟ مثلا إلا خدينا مثلا أسد، ما عمرنا شفنا شي أسد يتناول العشب أو لا زرافة تتناول اللحم، غير ممكن، حيث عنده ان ريجيم اليمونتير كارنيفور والاخرى عندها ان ريجيم اليمونتير هيربيفور. اذا نبداو بلي كاركتيرستيك ديال لو ريجيم اليمونتير omnivore. Donc, on va effectuer une observation de la boîte crânienne chez l'homme. نديرو ملاحظة ديال الجمجمة عند الإنسان. Je vous propose ce document. Sur ce document, on voit une boîte crânienne de l'homme. يعني جمجمة ديال الإنسان. Au niveau de la boîte crânienne, on voit deux mâchoires. Une mâchoire supérieure et une mâchoire inférieure. عندنا فك علوي وفك سفلي. الفك السفلي ديال الإنسان ولا la mâchoire inférieure هي هذه. Je constate qu'elle est en mouvement, qu'elle peut bouger. ملي كناكل, lorsque je parle, lorsque je mange, lorsque je chante, lorsque je crie, je vois que la mâchoire inférieure elle bouge. Regardez. C'est la mâchoire inférieure qui va bouger. Donc je me demande pourquoi. علاش la mâchoire inférieure قادرة أنها تتحرك. إذا خصها deux choses. اللي هما les muscles masticateurs وخصها une articulation. باش تكون عندي حركة خصني دي muscles هما اللي كيحركوا هاد الذراع هادي وعندي une articulation. بحال البيزاكرا ديال الباب اللي كنحل الباب بحال هكا كتكون une articulation. تما ملي كيتحرك الباب حتى لا ماشوار انفيريور عندها دي موسكل وعندها اون ارتيكولاسيون اللي غادي نسميوها لو كونديل دارتيكولاسيون. بالنسبه لي موسكل الا زيرتي بحال هكا وكتقيس وتلمس الوجه ديالك بحال هكا تو توشي لو فيزاج تو فا كونستاتي كيل يا دي موسكل. ريغاردي فوالا vous pouvez essayer de toucher les muscles. Il y a des muscles qui se contractent et qui se relâchent. ملي كنزير بحال هكا les muscles se contractent. Mais les muscles se relâchent. Les muscles, on l'appelle les muscles masticateurs ou la adalat hadima. Ils font bouger la mâchoire inférieure. L'articulation, l'articulation هي هذه اللي كاينه هنا. ملي كتحرك لا مâchoire inférieure لاحظ شنو كيوقع هنا. هنا كنلاحظ باللي لو سونتر ولا المركز ديال الحركه ديال لا مâchoire inférieure كاين هنا وكاين هنا. هذيك لا بارتي غادي نسميوها لو كونديل d'articulation. لقمة المفصل باللغة العربية. On revient sur le document de la boîte crânienne. Donc, on voit qu'il y a une mâchoire inférieure, une mâchoire supérieure. Au niveau de la mâchoire inférieure, il y a des dents. Au niveau de la mâchoire supérieure, il y a des dents. On observe des muscles masticateurs. Vous voyez? Il y a des muscles masticateurs. يعني عضلات هاضمة. Maintenant, ce qu'on va faire, غادي ناخذوا la mâchoire inférieure بوحدها. غادي نعزلوا la mâchoire inférieure بوحدها ونشوفوا le condyle d'articulation. شوفوا معايا هذا لو دوكيومون ديال la mâchoire inférieure. عندي la partie ديال l'articulation فاش كتوقع الحركه ديال الدوران ديال la mâchoire inférieure كتسمى le condyle d'articulation. وإلا لاحظتوا le condyle d'articulation il a une forme arrondie. علاش لو كونديل دارتيكولاسيون عنده واحد لا فورم اروندي. يعني فورم اروندي يعني داير بحال هكا بحال هكا وغادي يجي في هذا الاتجاه هذا وغادي يكون عندي الاخر وهنا غادي يكون عندي الاسنان. علاش لو كونديل دارتيكولاسيون il a une forme arrondie. Pourquoi? Pour assurer les mouvements. Il a besoin de نحرك la mâchoire inférieure. عندي des mouvements verticaux وعندي des mouvements latéraux. ممكن نحرك بهذا الاتجاهين. بحال هكا. كنحرك باش ندير طحن ديال هذوك الأغذية.
ونرجعوا نتبعوا معايا راه كنقلبوا على لي كاركتيرستيك ديال لو ريجيم اليمونتير اومنيفور. الخاصيه الاولى هي لا مâchoire inférieure عندها دي موسكل ماستيكاتور دي موسكل فور qui vont bouger la mâchoire inférieure وعندي deux condyles d'articulation qui vont assurer des mouvements différents. يعني غادي يكونوا عندي حركات مختلفه. كاين اغذيه مثلا بحال اللحم كتبغي حركات اللي هي عموديه ديال لا مâchoire inférieure، ولكن الخبز ما كناكلوش بحركات عموديه وانما كناكلوه بحركات افقيه دي موفمون لاتيرو. بوركوا باسكو il nécessite un broyage. الخبز مثلا اللي هو دوريجين فيجيتال خصو طحن. اذا هذوك لي موفمون سي اون كاركتيرستيك de l'homme ou bien d'un animal qui a un régime alimentaire omnivore qui va lui permettre de digérer les aliments d'origine animale et les aliments d'origine végétale. Donc, après l'observation de la boîte crânienne, on a observé les mouvements de la mâchoire inférieure, on a dit qu'on a des mouvements différents. لدينا حركات مختلفة، حركات للأعلى والأسفل، حركات أفقية ولا des mouvements latéraux. Pourquoi? Pour mastiquer les مضغ. mastiquer هي مضغ. les مضغ الأغذية من أصل حيواني والأغذية من أصل نباتي. يعني les aliments d'origine animale et les aliments d'origine végétale. Observation des types de dents chez l'homme. La forme et le rôle. C'est une autre caractéristique ديال le régime alimentaire omnivore. هما les types de dents. إلا لاحظتي les dents ديالك واش عندنا un seul type ولا deux types ولا trois types. عندنا 4 types de dents. عند الإنسان أو عند أي كائن حي عنده un régime alimentaire omnivore. Les premières qu'on voit sur la face frontale de la mâchoire. Ce sont ces dents-là. Ces dents-là, elles ressemblent à quoi? On va voir ça tout à l'heure dans le document. Elles ressemblent à, mais il faut d'abord effectuer une observation. يعني إلا لاحظتيها أنت عندك خذ مراية ولا خذ كاميرا ديال التليفون وشوف كي داير الأسنان عندك غتعقل عليها مزيان. دونك نبداو بهاد الأسنان هادو فرونتال هادو. Ce sont des dents qui ressemblent à quoi? Elles ressemblent à un couteau. C'est-à-dire ils sont tranchantes. الدور ديالها غادي يكون هو كوبي. وإلا خدينا أي غذاء خدينا تفاحة أول حركة le premier mouvement c'est couper. Très bien. Le deuxième type de dents c'est ces dents-là. هيا كاين وحده هنا une autre ici et la même chose dans la mâchoire inférieure. On a 4 هما الأنياب. إذا هادو قلنا سميناهم les incisives أو القواطع. الدور ديالهم هو القطع بحال le couteau. Ils sont tranchantes. Le deuxième type de dents, on a 2 ici en haut et 2 en bas, ce sont les canines. Est-ce que les canines sont tranchantes comme les incisives, la qawata? Non. Les canines ou les aniab, ils sont pointus. Pointus, يعني تشبه الرمح. تعرفوا الرمح؟ تشبه الرمح. شنو غادي يكون الدور ديالها؟ ملي كنشوفوا القط مثلا ملي كياكل اللحم، شنو كيستعمل؟ شنو هي العضلات؟ شنو هي الأسنان اللي كيستعمل؟ إذا كيستعمل les canines. إذا الدور ديالها هو تمزيق ديال اللحم. Déchiqueter la viande ou les aliments d'origine animale. Donc nous aussi, on mange de la viande. Pour déchiqueter cette viande, on va utiliser les canines. Et ces canines, ils sont adaptés. Il y a l'adaptation. On va voir ça tout à l'heure. Ils sont adaptés à la mastication de la viande. Après, ملي كناخذوا مثلا قطعة ديال اللحم أول mouvement c'est couper. كنقطعوا واحد شوية par les incisives. Couper. Le deuxième mouvement c'est déchirer. كنحطوه مع les canines, il va être déchiré. يتمزق. سوف يتمزق. Après, elle va passer à l'intérieur de la bouche pour être broyée. وعندنا هنا هاد الأسنان هادو الخلفية اللي كتسمى الأضراس. وعندنا 2 types. أضراس أمامية وأضراس خلفية. Des prémolaires et des molaires. La surface des prémolaires ou les molaires, ou les molaires en général, c'est une surface aplatie. تقدر تقيسها بلسانك. يمكن أن تلمسها بلسانك بحال هكا. Tu peux la toucher avec ta langue. Ils ont une surface aplatie. وهاد la surface aplatie, est-ce qu'elle va couper? Non. Pour couper, il faut être tranchant. Est-ce qu'elle va déchirer? Non. Pour déchirer, il faut être pointu, comme les canines. Donc, il a une surface, ou là, ils ont une surface aplatie. La surface aplatie, il va broyer. إذا الدور ديال الأسنان الخلفية اللي كتسموا الأضراس
ou bien les molaires, les prémolaires et les molaires, c'est broyer les aliments. يعني طحن الأغذية. وهذو هما les caractéristiques اللي كتعطي الإنسان لو ريجيم alimentaire omnivore. نشوفوا الأنواع ديال الأسنان في هذا لو دوكومون هذا. Donc, on voit des incisives, ils ont une forme tranchante. Leur rôle, c'est couper les aliments. Couper les aliments en petits morceaux. Après, on a les canines. Ils ont une forme pointue. Leur rôle, c'est déchiqueter les aliments et tout simplement déchiqueter la viande. Et on a les molaires et les prémolaires. Leur rôle, leur forme, c'est une forme aplatie. Leur surface, elle est aplatie. Et leur forme, leur rôle, c'est broyer les aliments. يعني طحن الأغذية. وهنا غادي نقولوا باللي l'homme il a une denture complète. عنده جميع الأنواع ديال الأسنان. Donc condyle d'articulation, نحيدوا le condyle d'articulation. هذه ملاحظة مهمة, c'est que l'homme il a une denture complète. Voilà, il a une denture complète, يعني عنده نظام أسنان كامل. و la denture في la mâchoire inférieure, il est similaire à la denture في la mâchoire inférieure. يعني العدد ديال الأسنان في la mâchoire inférieure يساوي عدد الأسنان في la mâchoire supérieure. هادو ce sont des formes d'adaptation au régime alimentaire omnivore. Donc, pour avoir un régime alimentaire omnivore, on a besoin de formes d'adaptation. Adaptation. علاش درت علامه ديال l'exclamation او لا ديال التعجب. نفترض ما عندناش دي كانين. ما عندناش دي كانين. Par exemple, est-ce qu'on peut consommer la viande؟ واش غادي نكونوا قادرين على تناول اللحم؟ الجواب هو نو. ما غاديش نكونوا قادرين على تناول اللحم اذا غادي يكون عندنا نظام غذائي عاشب herbivore. فوايي الا ما كانوش عندنا اضراس اللي هي ابلاتي des molaires et des prémolaires aplatis, est-ce qu'on peut manger du pain? Le pain il doit être broyé. Est-ce qu'on pourrait manger du pain si on n'a pas de molaires aplatis? La réponse c'est non. Si j'ai pas des mouvements latéraux de la mâchoire inférieure, est-ce que je peux broyer le pain? La réponse c'est non. Donc j'aurai un régime alimentaire carnivore. يكون عندي نظام غذائي اللي هو لاحم. دونك هنا كنتكلموا على لادابتاسيون او باللغه العربيه التكيف. اذا الخاصيات اللي عندي في لوكور ديالي في الجسم ديالي تخول لي ان يكون لي نظام غذائي قارئ. Je suis adapté au régime alimentaire omnivore. Donc forme adaptative اللي هي خاصيات التكيف. Pour comprendre l'adaptation, غادي تشوف مثلا واحد الكائن حي عايش في الصحراء مثلا الجمل هو متكيف il est adapté au désert. الا خديتي لو شامو وديتيه لو بول مثلا القطب الجنوبي il va mourir. Pourquoi? Parce que il n'est pas adapté à ce milieu. حتى انا l'adaptation المصطلح ديال l'adaptation ولا ديال التكيف هذاك الشيء اللي عندي خاصيات الاناتومي ديالي الفيزيولوجيا المكونات ديال الجسم ديالي تخول لي ان اكون مكيفا مع النظام الغذائي القارئ يعني لو ريجيم اليمونتير omnivore. وراه شفنا دي زيكزامبل. Voilà, c'est tout ce qu'il y a au niveau de la boîte crânienne. Au niveau de la boîte crânienne, qu'est-ce qu'on fait? On fait la mastication. On va prendre un aliment, on va couper, on va ensuite déchiqueter, on va le broyer et elle va être mélangée à la salive. يختلط مع اللعاب. اللعاب هو داك السائل اللي كاين في الفم. Elle va être mélangée à la salive par la langue. إذا اللسان هو اللي كيخلط. وباش تعقلوا على هذه pour mémoriser tout ça جرب غادي تاخذ واحد شويه ديال الخبز كلوا خذ لو با مثلا خذ الخبز وحاول تاكل الخبز بلا ما تستعمل الاضراس
كل خبز بلا ما تستعمل الاضراس، استعمل غير القواطع والانياب. واش ممكن؟ غير ممكن بتاتا. ولا خذ قطعه ديال اللحم وحاول تاكلها بلا ما تستعمل الانياب اللي كاينين، استعمل غير القواطع والاضراس. صعب جدا. هادو هما الخاصيات ديال التكيف. الانسان مكيف مع النظام الغذائي، وهذا هو الهدف الاساسي ديال الدرس، ان الانسان مكيف مع نظامه الغذائي. l'homme il est adapté à son régime alimentaire omnivore. الا خديتي القرد، خديتي لابواط كرانيان ديال القرد، غادي تلقى تشابه كبير جدا مع الانسان. خديتي الدب غادي تلقى تشابه كبير جدا مع الانسان. والاختلاف غادي نشوفوه في الفيديو المواليه، فاش غادي نشوفوا لو ريجيم اليمونتير اومنيفور اي كارنيفور ونديروا بيناتهم مقارنه، غادي تلقاو اختلاف ما بين هاد لي ريجيم اليمونتير اومنيفور كارنيفور ايتترا. من بعد لا ماستيكاسيون، لو بروسيسوس كي فيان سي هذاك لو بروسيسوس ديال سي لا ديغلوتيناسيون، عمليه البلع. هذيك اللقمه الغذائيه مختلطه باللعاب، لو بول اليمونتير elle va passer dans l'œsophage. Elle va passer dans l'œsophage. وهنا غادي نشوفوا اعضاء اخرى ديال الانبوب الهضمي اللي كاينين لداخل. Donc c'est l'étape suivante, les organes du tube digestif. Le tube digestif c'est une partie de l'appareil digestif. ولكن نتوما في هذا المستوى ديال لا بروميير اني عندكم فقط لو تيوب ديجيستيف، يعني تما المسار ديال لي زاليمون من لا بوش حتى لانوس او المخرج. كاين الاعضاء اخرى بحال لو فوا، بحال لو بانكريا، بحال لي غلوند ساليفير، ما غاديش تشوفوها حتى لا 3 اني كوليج، حتى الدرس ديال لا نوتريسيون شي لوم عند لا 3 اني كوليجيال ولا الثالثه اعدادي. اذا نشوفوا هذه الوثيقه هذه ديال لو تيوب ديجيستيف. دونك بالنسبه لي زورغان دو تيوب ديجيستيف، après la bouche on a dit qu'il y a la déglutination, les aliments passent dans l'œsophage, c'est un tube qui mesure à peu près 25 cm. Après l'œsophage, c'est l'estomac. L'estomac, c'est un réservoir d'à peu près 2,5 litres, juste facile à 5 litres. Après, c'est les intestins grêles. Les intestins grêles, ils mesurent entre 6 et 8 mètres, ما بين 6 حتى 8 mètres. Après, c'est l'appendice. وكنلاحظوا بلي l'appendice il est atrophié، يعني ضامره، هي واحد العضو صغير وهي اللي كنسميوها المصرانه الزايده بالدارجه المغربيه. المصرانه الزايده اللي ممكن نحيدوها ما يكونش حتى شي تاثير مهم في لوكور على لا ديجيستيون، يقدر يكون تاثير على اعضاء اخرى او لا دوطرو فونكسيون، ولكن بالنسبه لا ديجيستيون ما عندهاش شي دور اللي هو مهم جدا. ولكن عند الحيوانات العاشبه مثلا البقره غادي نلقاو بلي لابونديس اللي بيان ديفلوبي، عند الانسان لا. شوف هذا الشيء من بعد سي le gros intestin et on a le côlon ascendant, le côlon transverse et le côlon descendant. ثلاثة ديال لي بارتي ديال le gros intestin. من بعد c'est le rectum et enfin c'est l'anus أو لا المخرج. هادو هما لي زورغان ديال لو تيوب ديجيستيف. هادو هما لي زورغان اللي الدور ديالها هو ترانسفورمي لي زاليمون، كيحولوا لينا الأغذية. في النيفو ديال الاولى اعدادي ديال لا بروميير اني اللي مهم هو انك تعرف الاعضاء وما تعرفش لي ترانسفورماسيون. كما قلت لكم لي ترانسفورماسيون غادي تشوفوهم في لا 3 اني، اللي بغى يشوفهم ماشي مشكل، غادي يدخل لا فيديو ديال لا 3 اني وغادي يفهم هاد لي ترانسفورماسيون من باب الثقافه العامه ولا دو كولتور جينيرال. دونك هادو هما لي نوسيون دو باز ديال لا نوتريسيون شي لوم او لا لو ريجيم اليمونتير اومنيفور شي لوم. Et le plus important, c'est qu'il y a des caractéristiques d'adaptation. خاصيات ديال التكيف. نجيو les conclusions. La conclusion numéro 1, l'homme mange des aliments variés, c'est-à-dire d'origine animale et végétale. Conclusion numéro 2, la mâchoire inférieure bouge grâce aux muscles masticateurs. يعني la mâchoire inférieure تتحرك بفضل العضلات الهاضمة. Le condyle d'articulation a une forme arrondie. Arrondi, يعني دائري. Arrondi, pourquoi? Pour permettre les différents mouvements de la mâchoire inférieure. باش يكونوا عندي tous les mouvements. On dit que l'homme est adapté à son régime alimentaire. نقول أن الإنسان متكيف مع نظامه الغذائي اللي هو النظام الغذائي القارئ. Voilà, c'est tout ce qu'il y a.
بالنسبه للملخص بحال الملخص اللي كنكتبوا في التفسير نخلي لكم لو لين فين تنقلوا في لا ديسكريبسيون ممكن تيليشارجيوه بي دي اف ممكن تيليشارجيوه وورد تدخلوا للصندوق ديال الوصف غادي تلقاو لو لين ما تنساوش كما قلت لكم توصلوا هذا الفيديو ل 2000 جيم تخليو لنا الكومونتير ديالكم وديروا ابوني على الشين. Merci, c'était très bien de vous rencontrer dans cette vidéo. Je vous donne rendez-vous la vidéo suivante. Vous trouverez également le lien dans la description. La vidéo suivante, il serait la comparaison entre le régime alimentaire herbivore et carnivore. Merci et à très bientôt.